daiba bono sauria mbege guswabo sene mbego ga igo nara sana kwara ndio nara sana so daiba tunaweza tumika kwa siku kama 5 ngachikogenda kanyoro mwana na bimbe tangani abachaira manyinga kurusi kachakolera bamuraba gante bitogenda isiko nyama cia gundrime ngure yue gutia kamune mbebe kwe nyebwe kama yana ngoro ko butuko bogi raro mondo ko ikonere tari konyara kuragira nyinche mwari kwa nkonyero kurendo umwana oyo kubeke chabwa sara kwa musibiri kianga kwa musibyo uraba umuntu nari yakosoa nyumba amanyana ati umwana oyo narendi bana tindi kurwa tindi gusuka tindi kumutiga ngurende kumutiga tutorewa hiyo simiti ndani zayo muguu ila alichimba kama sewage aliache hiyo simu hivyo koroko kuoka akubutorete gukabo kwenye kuboko konde ngoreka nai korugo sinini ani ngosaba nyasaye ninyora mokonye gusama okonye tata nyasaye uri iguru gaku munene mwakira basamari bana sokorera kwana nengenjo nabetekerema anyorete tingonyara koimuka takonyara kondageri kiagera nagachiro ndagarageri karara takonyara korora kwana ngorora ntikete sauri nabetekerema mara ya kwanza hiyo siku akaniatimit akaniambia kesho unaenda tieta akanipeleka tieta kunipeleka tieta alinioperate aliweka cement na antibiotic cement Mwachumurieri nigo na urukuru sense meri ya Busongo Kisii County oikambaka gaiga asente negaiga nigonde Manga Ward asente ni negaiga lakini teri ale mono na Kemera town nigo na chire gaigo manchwa murigeri o Inka TV ende ntiri bukochi mata matagaiga kesinkero kyomo kyomo swatcho yomo onye gotakana ni ganyo accident yiga ikagera akaba ekerema ndite okwana mangana mange ndite bukochi gaiga asili kuri riga ntiri bukochia ende turakwana nere ya masa yemutwana ki ne nkieke kiabeta nyoranga Inka TV anegenda gutubwatia nechi story tokromo nchumuriria nikorwa ase muchomoke mpaka ase mechemenene ime ya Gusii na isiko ya Gusii genda gutubwatia nyora Inka TV mbwati genda mona nche Onya kole buja kabisa karibu karibu mbuja mono nchine ikirega na batalira iga ndona kimugenderete musane no rega iga nere masene no ari musani one uyu buja mono nimefurahi kukuona Mwachumuri yetu ikirega se ebome yiga ndete inkaranse amono muswati uyu iga nago tebikura litanganinga nigo twakirite simate baminto Inka TV nchungo morankonya bibiri bitatu yiga kyagera na inche na sinyiru na nde twereiru ndete inkanse nere twakembaka turakwana nene ngikiagerete mpaka agache guikaransa unariga unebi aiwetiga nebitambe biga tuchendare nyora Inka TV
Mochumurieli nigo ndengo kwarigani ase ebire biga tango nigo twakorera omogono ito iskobuna eri naro yaito akirende asengencho embura yature nyinge torana mbuya tiga tokorera omogono yoiga ase nyomba gaiga ase tore amo no muswati kuku Doris no muswati wate miaka 32 omuswati yoiga niga nyorete omobasekano ime yegari ya Moroline kankuru asankuru gocha nka sobo gose gocha samatanga konda sebati embe akanyora mu basekano akanyara kobanga obunekire omogongo takonyara gutara ostakonyara kuimuka asare nware asaraire nwaraire kondo manchumurigeri teti nkwana mange nindega iga no musubati Doris tiga atwerere naki yanyarikanete mbaka woniga atari kunyara gutara atanyare gutenena nigaraire na nigabwate mechando amona mu mivu oso oburo urobonge biyole baba Biyaman. Asamarieta Doris Marango. Doris Mora onkubo. Karokende nonyare gotwera na gotweresa ninki kiagerete ayoka korekante mbaka ori situation yole boniga. Bana. Nje naibore tubunandega. Niba naibore tukiendelea. Nara mete Nairobi na nare gokoreke barua Nairobi. Ekaika 27 November. Togaturumuka gocha gusia matanga. Kera twari kuirana tukanyara Erodax stand rongisa. Egari kaguroche egaita abantu 21. Pole sana. Abononya sangonya takuru. Amaiga yoko manya nkikia korokante ahimacha kutoka segaiga. Nataka orangeresa litangani kero mwaka kio koiboretwe na myakire ngo bwate na kio kina kwao kwabere wocha. Nge naiboreto 1991. February. Na kinete ngasoma ngakora 8. Kande kosio kosona. Kera nakora nganyore gas. Ekambani yo musongo nare kosona. Abo nona sonete. Eka 6 nganyom. Wana kera naika 7 ya mtenyo katato. Nganyoro mwana. All right. 7 ya yomu November. Nganyora accident. Nganyora kindega 7. Eyo. Na nanyora tomo basukano yo 7. No mwana karo makemetinye kianda. Wana ngatware injari spino. Kera natware injari spino. Tingo nyara koimoka gotara. All right. Spino nero emogetin nere injini yomu. Nere bugiti mubire. Nere bugoti mu. Mahega Doris tutanda tambe ndetukumanyanga ngagitega iga nsinole. Nseito. Inki kyakorekanete mbaka kero kwanyote ajali yiga gosoma basukano yiga what happened mbaka tuli bwogo kero kende Kera nanyora accident yiga. Wana rengete nwaki hospital. Ngarusi warara. Ngairwema. Rirena irwema. Nende ngarusi warara. Ngairo injari spine hospital Nairobi. Kera narengo warara. Omusacha oyo tato mabo mwana ngonya kochare ngonya kondora. Chwe nakaragerigu. Nakanyarire gokora kende kionsi mago kane takanyarire kobeka naenda gera muno. Ngona arare tange miaka stainse. Nje kindairo mwako kabere. Miaka sta oreire kore nyagitari gose nigore in and out from the hospital. Ilikuwa in and out. Nilikuwa naenda. Maliza mwaka moja narudi. Wakora mwaka oyomo nyagitari gose wakora omwaka nyagitari. Mwaka furu sababu yale kogera. Amagongo ya kero bunegete. Nende na getu gati. Tiuga reka na mate na magongo rogoro. Wana gaiga angena se eipu. Nyame chinjiri gosoneka. Nare gosono naende chiati achoka. Wane yunero yare kogera nabera nyagitari foro. Ngaba musacho ya gatiga gocha kondora. Akeiga momoro mwaburi twawete na mukaya gasira. Agacha nyagitari agandebia nyangi nkokorwere no musani oliogo. Konda gititwenda tunyitenene.
Doris kwa tikasini ni akego na kuboria asenagaiga maybe nchamo nomo ligeria tutara understand nga nigo mwarenge kurwa Nairobi kuocha matanga kimwa kora matanga mukwira na guchi Nairobi talibo wochi kwira negasi yao patiembe unekali ukanyora mubasekano kikwanjira mubasekano yoiga ukerunya gitari omugakogo akaba kagocha kakogenda gokorora rinde neragenda ebiasende na yachagwa kanire maybe bills according to your thinking akagatikati akagutiga akagenda kwenda kunywa mukungu mwao gosenche ntara kwigubia akanyama mukungu mwao olengo musani one bakakore nyangi bakagenda igo bakachenji chinamba bakagenda kurweli na yakomorora. Okay. Maybe so wenga kende nyale ku understanding ane yiga amono molire onega iga nongesa sinini igore ya obwenge bw'inyuma yago kyagera nakimwanyomanete nakya sokete kuroro agachikonyoma omukungu ndo mungao oyuro musani yo mayego tanta bigure musani yo bwana nsekere nanyometu biya namenya tarende chukonyora tinda amenyegeka nanyometu 26 nanyoro mwana 27 March nende onana wetene gari 27 patorafu nyare ngorora konyora teraera se teraera konyora sita teraborora igasokora kwago maybe nasingencho ya jariye yagere tumuga kugo akagutiga sokora kwana nengencho na betekerema anyorete tingonyara koimukata konyara kondageri kyagera nagachiro ndagarageri kararata konyara korora kwana ngorora ntikete sauri na betekerema kero kende musani oyo were oyo nyakuhira mugakogo mwanya ngukona mwaringe nere nabo tarete kende igoriye process yo yinyome yega tandebati nekerachite kong'akere simu aende tang'akerete nanchirangia achakete kondama andeti ayekere makiri aebono berabu tomuno mogakone mpaka rero iga kero kende karingo musani ogo ngagiteke ukono musani ogwime sana nkwa rengereti maybe ko ira gitambukiro kende ukora kende iga kumuchera mukwana nere yama mbona yama sema mbona inena sekyo nkorere kyagara you are my friend no musani on singeweza kwenda sauri nilikuwa mgonjwa mimi na nilipata matakitare kwanza walinikanzo wakaniambia niachane naye niliacha tu manchu murigeri ne ngana ende yoko nengane talingi sana nga kwanyorire ajali use kwanyorire mu basokano abantu bari orengete nabo baragwikange bagwikange at least nayo konyora that onyali kuri gain but over sudden konyora musani oli kwarengete ngo okonyale bono nere okwana na mugako usoka no mungino ne aye na kyora igu usaye na kyoro chingane yiga era kurumangana kero kende kwabere nga oyo nero muntu wesemeretie nga kina menyenere mbate mbako mwana oye ere wikakore gento kieke wikambwatisi kero kende kwibuli na oyo nere omusani one my better half lakini okoreki ochire anyway manchumorigeri kabamona inchimba komwere elinde tumanye keine kenene nana kitoko konya Doris arukuru asigitandike iga kera ryote gari tenwek ine ninki machibukia yetu nana kitoko mokonya elinde nere abe buna abande eranyara gokonya abana bayo mwana oye kene mwana watata na koteki na wenete erenare nari ebon Doris kwenyorire kore nkagaiga mino seino na ikwenyorite kore gaiga bono
Njebwana enanyorete sister chiana chiandendire mana nare koramenya Nairobi sana Kibira sister chiana nebona nabara bwekere barosi bakanetase mama bona rero notomete na mama Matokaye koro 2019 notomete na mama. How was the transition yoko Nyagitari? Ulikubali haya matukio, uliyakubali? How did you take it? Haya wacha senka inowega. Kere natebe kere nachite ngagaiga. Nachite bono after spaina kubuneka. Nilikuwa sawa tu. Nikafika wakati nikakuja nikaanza kukaa. Vile nilianza kukaa, sasa mguu pia ikaanza kubehave. Sasa hii mguu vile ilianza kubehave, hip joint ikakuwa disconnect. Kubehave maybe na rata bito manya kubehave na ikuanza kwa babu yako siko gachaga kosarika. Kogatigana hip joint. Kogatigana bono. Kogateka ngorekaba kokagunda. Kera kwagunda ngairunga korerwa operation St Mary's. Kera nakorerwa bakarusi chinyama chiri chingundo chiagundire. Kogoro gokaba nende ngacha bona gusikorwarete. No kera nacha I have my friend yagandebi Munyagitari nare suneka. Nyagitari nare suneka korkutotenya kwara. Njutuende arara basenara gokonyira abandu abange. Minereche kwa x-ray yangu nikaenda mpaka kwa daktari Nyakwara kuangalia x-ray hivi, akaniambia ni shida kidogo, ndakuoperate utapona, wewe ni msichana mdogo utatembea. Na mimi nikakuwa na hope ya kutembea. Mara ya kwanza hiyo siku akaniadmit, akaniambia kesho unaenda theater. Akanipeleka theater. Kunipeleka theater alinioperate, aliweka cement na antibiotic. Cement. Cement ni liogo gose cement Simiti. Akabeke simiti. Akabeke simiti radiao. Kogoroko. Akakuoma ne simiti. Akabeke simiti. Ne antibiotic. Akandege ngokora 6 months. Nirudi anafanya operation nyingine ya kuniwekea hip joint. Juu vile ilikuwa imeachana. So nikaonyesha x-ray alifanya. Nende ikafika hiyo miezi 6 months. Na nikarudi akaniomba pesa mingi. 350,000. 350,000. Mega utareka 350,000 enganchira ninkwe ni mega sinini. Ukaenda mpaka aso Munyagitari kusia. Agateuna nago konye nigentegeke. Agacha agakumana. Agakubikira simiti. Simiti yega ngeresa ngunga understand yake igori simiti yega. Okay, kakubikira simiti okababuya. Amekira simiti na antibiotic akatitia ngoleyu. Bona na mimi nilifeel nilisikia poa ngoleyu juu yale kumwaga maira. Kwa naga kama ni hapa ama ila kekonaga. Bona ngaigu yangu yati chiri. Ile yati chake mimi nilikuwa sasa nikamwamini kabisa. Nikajua daktari atanisaidia. So wakati pia nilienda huko akaniambia nataka kufanya surgery naitwa major operation aweke chuma. Akaniomba 350,000. Watu pia Wizards walinisaidia. Nilienda huko akanioperate. Alinioperate, aliweka hizo chuma. Aliweka hizo chuma, aliweka post. Aliweka post. Silikuwa badala singe kwa fairy face, sitengeneza basi mguu hip joint ikuwe sawa nisimame. Akaweka post. So silikuwa sinataka kutoboa matumbo na silikuwa
sinamwaga usaha, namaliza damu kwa mwili. Then nilienda Tenwek. Pia Onyama pia alisimama na mimi tena, alikuja peke yake akanipeleka Tenwek. Kwana Tenwek ndio tulituma Kichape ama St. Luke's Eldoret, juu walisema hawana mashine za kutoa hiyo simiti ndani. Nienda Kichape ama St. Luke's Eldoret. So tukasema tuende Kichape tutolewe hiyo simiti. Na then za hiyo mguu ila alichimba kama sewage, aliacha hiyo simu hivyo. Agatiga inguru kai kabebu nere go bono. Ngorere igo. Ngoro tinyama tia gundreme. Ngore yue gutia kamune mbebe kwe. Nyebwe kama yana ngoro ko butuko bogi. Raro mondo ko ikonere tari konyara kuragira nyinche. Tinde koragira. Amana koro mambiti nanyote chai na nenaroka koro abuti ndari kende. Sorry. Asmarie ko chembembe. Bono ngena keke na rego saba ngonyu ngenda ndusi kwe simiti eyo nechinyama echingondo tarab saba nyitali abu para bomba nyare go green yokoro ko baro chinyama echo bango. Okay, kero kende kayimu kurusi, how do you get your daily food chindagara ya butambe na kina kimokonyora mana mana mamoyo ngore matore era ngore mare kwae oyo mama minoyo oyo mama ngore mare mana daira te bwati sida mwana uno borweira mario go chikate ta chidaiba kera ngotumeka chidaiba na chikate techi chu so ndio sinasumbwa na madawa. Okay. Kero kende ekateta irengo gutumika lituko na diapers na chacho irengo gutumika lituko asobwango sana ruterero tutabe na kera konsana konyora ekateta iga wose na kera konsana konyora diaper yo gutumika. Diaper nere bwate sida mwana kiagera muno kogoro kubona kubwate timaiti kuna nembege koswo kogoro kume wete ngore. Of course ngokwara kindexire yarare ngore yubuner kiagera nanyo korigerere nabora nyerigerere ko gotaka konyerigerere chune ngorera sokoroko koroko kuoka akobutorete gokabo kwenye koboko konde ngoreka nai korogo sinini gidai babono sauria mbege goswabo sene mbego ga igo nara sana kwara ndio nara sana, so diaper tunaweza tumika kwa siku kama 5. Kwa paketi zinakuwa 10 unapata unatumika siku 2. Alright. So mara mingi tunakoza na tunaanza kutumika matambara. Hizo ndio zinatusumbua sana. Okay. Madawa. Kero kende obororo kuigwa kitwa rura sensemo yekidaipa ne kateta obororo kuigwa pain killers zo kutumika nchire chigose nakyo na kui controller senseme yiga yo kutumika mariogo na ndaisi mbora isikyo konyorora marioga yiga marioga aragaki napiganga marafiki zangu simu mpaka naona siku hizi wamechoka, sijui ni kuchoka hata ni wapige wengine siku hizi hawachukui. Niko na uchungu mimi hapa, niko na uchungu mpaka juzi nilikuwa nimerukwa akili, nilikuwa ema nilipata nimedungwa sindano kama ile mtu amekufa amedungwa itende irudishe mind back. So nilikuwa igo oboro nabo kogera mpaka kwa saingire kwa mpaka wasiri birengeri byao. Nilirukwa tu kenye kilifanya nirukwa akili niyo daktari nikimachi daktari nifanyia basi nilituma watu wa Human Rights pale anirudishie pesa juu mimi nimekosa pesa. Igo kwa mwete chiwese cha angusa 1300 hata si hiyo peke yake. Na alienda akanitoa hizo chuma na yeye ndiye aliweka tena akaniomba 80,000 tena tulilipa, so tumelipa pesa karibu hapo milioni. Wanchumurieli
iga ne gwikira na iburia iga ne gwikira nasinyo ne ngana na ruskuru asomo nuone gukwana ai no munyagitari wasomire buya umehitimu kwa daktari lakini bone bintu gukora mbiboneti mbiri nonyina se kalba ya mwanyabantu yaikiranga kwa musabanga ni kontagete ngokonye gento intete ngokonye iga ntigire bese iga gokorere iga kero kende nabo tete kwa dress umunyagitari. How do you do that to a human being? Musubati umukorere musoti umukenga tukenga unekeiga na kiyo okwire simiti. I don't know if this thing happens. Umunyagitari, you can tell me this if this thing happens. Na kiyo korusia honestly simiti ome mwanyabantu igana yukera na ibona ki human rights egente keiga moke kenyora. Can you do your part on this kind of case unikeiga? Inaumiza roho yangu sana kuria ringa na no munyagitari ogerete mbakari condition yali mwanjumo ringo chinde gutema mono sana ndali guseni nyale gukubekera kibicha nkoro kibicha ya the real thing kigende tegaiga kurende kitora sinywe korga senyencho ya mitandao na beta nchire kera sinye wala ndugudi ntoteme kubeka kibicha lakini bono liswa liria ndi go cha soro mwanjumo ligireri na kitoko konya Doris kehani gago ntena nonyino kuragira ni gago sin kuragira asengencho umuberoye okurukwaye nigo gotioka ta kunya kuragira asengencho yobugundo bokurukura sumuberoye omwanchumo ligeri nigo ntegetoire nga Doris kerokende no mwano Doris kerokende musabati omino Doris kerokende ne amate yao na kitoko mokonya bona iga kubikande ya pili anego chiase ayo manchumo ligiri nga kariege kora anyore mbuye tokonye Doris aende nyagitari achikonyora bokonye nanda nyuko bwatenchira turanyore wikira nyagitari abaiga elinde they can compensate kariaga kebabwate karibate galete kake kirieke kebaruete kirieke kebaruete onye bakunyara kwira ni buya. That is okay because on my side I will say bantambali banyagitari. How can you do such kind of a thing operate obekiro montonde esimiti onye simiti kere buya onye simiti mbuya onye kere recommended as well chichumante una niko chibekire bobe chabekire bobe ogokoiru nande babekire mono ba sadiye ngoreri nande banyebekire abiri anene. Anyway wanchuma ligereria aye ase comment yao na bakonge comment yao gaiga because it's painful. It's so painful koranga nga umunyagitari nanyorete mubasekano ntoliko kana kuri ndi mubasekano yoiga umunyagitari nere ochangire mono. I don't know if these people were doctors but kurinde munchumo tegereri osoma munchumo ligeri nganje togendere megantara kwana mamumu abukegera mamumu aboka nero kali kumulinda actually nago tebi munchumo tegereri umuligeri ke otwacha gaiga mage mbure 3 mbure togotu onye nditatu tarengesko gaiga tango muswati oni ga tueruska nte tukonguri swali liga. By the way onye ndikere ondate yosko gaiga naki ago soka naki ago soa Doris pole sana nyasango okonyari Amen. nyaso wikire meke onsi pikwa berege nyasango okonyari Amen. yo mugako yiga nende nero gotamire uchiro nyomire umusani yogo byonse nyasaye togotigera nyasaye nabangete amaya gochasore bono iswali lya bere nkuibure kere ngukwana kege iswali bere nkuibure ndi naki nakonyore sko gari muri na mamumino ndoche niwe to buruboke
nakogoroka tu yokoroma ntokonyo sikogari imbura yatwaganani kero kende onye muntu tayo sikogaiga naki ogochikwa ikonya kuru sikogari gochage gasitwele nde totweru kama ritokorinde siku ingine mvua ikinipata kama mama peke yake aniwezi ananiletea mwavuli anaenda kutafuta watu kama atapata wanakuja kunitoa igo onye muntu tayo tekonyarekana nando ikabe babiri yomo tago kunyara babiri bose batatu babiri bose batatu moncho murigeri maiga ntarachi gukora ukwana sicho gukora chinkwana chiane amuna Doris ningani nakwana na mamumu wabo maiga tutarakwana na Doris ko chikokora Doris naona boigo tari moke natema na nje sana kumungusa nere nawate chikiro sana ndesho na mungno takumunyara tiango turakwana na mamumu wabo neturamena inkiagwetera ne royo twatebunga okurigie endagera ochikomurageri onchomorieri tubasikwandare ngona guchagaiga nigo nkwana mamumu wabo asebiro bitari bitambikuru bonega nche ngokoro kwa Nyamura Bibuno monchumolieri hasingincho wacholire kitasoni ke koba nambe yemo asorongoro gusi nime esiko ya gusi omonchumolieri ni gontagete gaiga nkwane na mamumu wabo Doris inda twererenga ere inketeire kulinda umwana we kwa sababu chungu wa mwana ajuae mzazi nga obororo bo mwana omuntu mete ningo no moibori nigonte tumonchumo tegereri ndi nkwana monere asebire biga arantebye nga ere inki naria yeteire nande mbokonyiki turanyare kuru ase ebirobu nebiga mongena mbuyole nayo bwairire bya kabisa ese mwarwe nkambiye mbuya tole banya kole bwero mbuya ndo nyore mwachire bwane gaiga nabire no magoko igombuya sana nabire no magoko na nyaite okoyeteire kwa temingeleta ne kuno kumogoro neria kerebyo ngubu neria kerebyo ngubo mwana yone negwete ngangina kuru yokure nkagenda pako nkarara gatinde kungatira wano rere natira mwiki Jumapili chinsaiga 11 iga naigukende mambi omwana mukamoko oyo nero kuruma kogoti onde nyuma tugacha komere kurwa matanga gocha isukari bangeta maguta na etu nyore nebese tindanye kuna tukagenda tata gotore chai umwana ugi akanyakurira mokogoti muburi mokogoti nakorenta mugundu busabano ya mama tigatotore tugatora akaire tundu bari seitonsa ukuira na akunyakure nkamuburi egira gakini kyokurira agacho gukichinsa 11 agante mama tingonya gukubisa anakire twisiminga torisi egariga yabayeri ono no barete nyagitari kware gonte nakane tubutingote tata abana bane nkabuka chinse 11 kanda buka mubwali simwarwera nkarine gari ando muntu gakire mwato muri na gento kanyuma murundo ukira na mwire ndagero rage kombori baba kayogo chinkomotebi gu abusingo chitimanyeti akambwata koboko kangira sichigari cyatenu akabata moiro umuntu no pakona ndi muri ni gari aikubye keita kyate kyatenu kanda bano ricara busatimati singo kora krisinko genda aneni abana bane de borobuna baigwete no barimi kanyaro mwana ya mugosuma ninjungo kuri ngote kuri Doris murangu moyale muntu uri bobe mukamo muri umwabo kaire siyuale umwana rindi andebi umwana moyale akeyo bono bakaigora tugasoa ngachikogenda kanyaro mwana na bimbitangani abachoira manyinga kurusi kachakorera abamura bagante bitogenda isiko bikaransa nkabero nkabatayinyirire ndinjikorora umwana kagenda ujikorora umwana gukiroro kanyaro umwana gariga gabunegete kabako nokobora kibona ngokora bari bamo muri umwabo n'ibingongi na gukia ngindaga ankoro yoke kunyagwaka nkaira na tata nkararo nkaboere ru umwana inkamurenda ngatiku muise kwa nurinde to
Bono akamurinda bono ririchikura chirorete nk'abantu ngoitu bare bakamuseri bakomuseri inyama bagaseri umwana ogo oyo enyama yoregete chikonyeirani otware kwaransa omoito tokaba chikura echi chikaera naono omwana oyo mbwate ende agachaka akaimukibwa akairwa nyagitari kairu nyagitari negechiko tokomwera endagera nyore insa tokorara negechiko tokomwera endagera nore mbono bunarige tokomwara itunda nesota takonyu na ibyo katware komwana erongori negechiko abeire nkamurinda paka miaka 6 bakacha bakaroya tiga tumuire mama orosire bakamuira bono rende bakamurinda nande agakana nyingira nesimama nande nkamurenta nyagitari nyamira ujei asetari nyagitari ntanya gwika bono nabo omwana oyo anchandete igo nani ngosaba Nyasaye ninyora omokonye gosaba onkonyere tata Nyasaye ore igoro gaki buna nimwachira abasamari bane mwari gonkonyera korenda omwana oyo kobeka ekiabwasare kwamusiberi chianga kwamusibia oraba omonto nari agosoa nyomba amanye naki omwana oyo narendire bono tindi korwara tindi gosuka tinkomotiga ng'orende nkomotigera bono nsumbugete nere ngosaba Nyasaye abaseseni mama onkonyere mama onkonyere gaki nintari kende mama onkonyere Nyasaye naro aba obokong'u gaki ninyugwete ng'a mama onkonyere akero kende omogaka mwakanaro oyone akwete kare oyo kare isato igo naye kwarenda abana bonsi bakokini nche nabarendire bonsi kare kende abana barengo bwate negetie mabiara 11 bagakuba bira abandi mbaro kai 11 igo bare mbayo bona nigo bare abana kianda okay bono okumenya na kurenda omwana oyo iga kero kende makonki wetero mongina nimete no mongina mogotwore ande kororo omwana oyo ngana iga nande buno komukonya kumurenda iga naki ukwigwa naki nari agweteire amange sike sabuni embole ebintu bimbole byaye bono nchandika Orocho nabakong'u nabore ebinto rero bimentete nchigosubasuba nsinyu nasaba Nyasaye nache nanyora omosamari ondochire ndeteire gosaga sukari gosaga sabuni igo rende bankonya right rende buna yore mamu mwaborende nkometona naso osokire nabwate mwaye asanyometu nkwachiete ko korotota kumanya inki kiabete na kinyomo yerete gafra rende mega yokonyora bosokano yoiga chikamati kurwari kende mother in law yaye nkobera nyagitari korerocha otenna buno omwana ori atenene korera yawo mwabwenire mbora nachenchire ero gose nante bigenda kabwesi byobero kanya gotigara abunche nachire yani narera gochesa mu mwana no mboli mama korera gwachi na mukani yaya tindi korera baba nkinkorera bana onkoremereri muntu tachete gosanchenchi nga rero tigango chenchi uragenda kurense meriende kurase bokorera bwao ya ninche bieka ando mwana onekero narosire omwana moiseke ojonjenchi ondeta iyo igo bari nigo bangete bamutigete igo ekaba naibieka kwabere ko gushuka magana yonspi bano unaige miaka ninche bieka ninche bieka nanyayeteire lakini nkolemere nasaba manene kakende makoro wonte ibwangu bwangu rende nkekeke waiteire bwangu igonte na kiaya mochikoro ze mwana ekinaitire nikiga no mochokoro gake naeteire amangi oroche kara arwara buna bono na arwara malaria kaba buna yamubasura mbotuko ngachandika tata ngakibono ngokora agonsabe ebintu ntamanyeti bono nchikorengererie kebona mburi ngiki igo mwana one ngakibona aba twache gwakira mukamu murumu abesimi agacha tukabera nerego tugakira entere besimi tukanyetebwa kinjwa tokonye ngikiari torisi nkamukani orwarire nanda komutebe njungire mocheri bunandega nderebe yigacha tata igatuminyo kipaka sipata kemera ntwanyora pato tukagenda tukaenda nyagitari ema nabo nacheta akabera pata ngaenda ngamotebia agachaka musabira agacha gukanyika nakanyigite kera musabirite
baki omongi nanje bieka timbwati monda nere tuli nere Yona okumulinda. Ngonaende. Enjira gwisoka nayo kuri nayo kumanyina kina kya gwisoka. Enjira gwisibi nayo manyite. Mwanchumurigeri. Gakitata. Mwanchumurigeri igaiga gwikera naboria. Ne. Habara yabatogo chitwakara chikura. Bamaitengane kumanya bale. Igaiga Nyamira County. Chikesu ne chiga governor, MP, wose MCA yorongoraiga nametenga ngana uneiga kukurakanere. Igaigo Mwanchumo rigeri ningo ikane bona ine. Otakonyeti yamati agoboniga timitina ndendeli urakonya. Kyagera Mwanchumo rigereria mboni ogo nkonya ngo tebimbia mono. Mboni okonya Doris igaiga na mamomu abo elinde agote nambuya mono. Weke na tebanga konya yomino karuchi. Woniga family ya Doris nige irasamaliga katamna onde bwensi omuisani omuya anyale kurukende geke kebatinya maliga. Badede jitakate tagaiga chidei pass. Kimitio sancho kuchi pampas nande gose dei pass nengao na pampas nengao. Pampas ngagete. Nataka ile pampas ili ndio komokonya. Asingi nchoni gati kakukwananga kerako ende acherie nene. Asingi ncho ye condition yale nigakuminyoka mono. Wika tobwata namo. Wika tobwata namo tokonye family ya Doris na mamu abo gaiga. Ndete ko chokora chinkwana chiane na mamu abo Doris gaiga. Ilindenga ndego cha Doris ilinda kwa namo nayo Mwanchumo rigereria. Ago tebina keigwete ande bieka ago sabe umongana ngo chokora iga. Ngento kyora tebi umurigerio ito agokonye bunaye mamu abo Doris yokokonya. Kinchingo teba nkonya kiria bwate. Tindi kumubekera nengo. Nero ranchi kiara nkonya buna nchande gite. Okay. Nisumbogete. Kagwa nkonya. Nyasa kumugurira chinchira kyonse. Tagusika mirangu ya gake. All right. Mbuya mono mongina. Mwanchumo rieri mamu abo Doris ni yote banga kiria ikora atwale mukonye nene natebe ngambuya mono. Nganchira sebire biga ngende nkwane na Doris nkwane enkwana ya nayo mwelio inde tumanye na kitokonya Doris inde nere atwali smile nera goke kyagera naiti gotana na batu mwana matina boli gori omwana ntetingira nere nkwanere ante bina umwana oyo nere opatikite kurwa segariria manyenga egari ebali nete compensation yende yonsi yarengo Mwanchumo Doris kwandale ngona Doris gaiga inde tukwana monere asibire bike kurubona iga. Mwanchumo rieri nigona negase ebire biga ngotebina Ininka TV gendera ku subscribe onyo to subscribe nande na hogo share chiga at the same time onyo ko bwate story gotete nayo ko story na bokoriye kinamba kirigoro gaiga na butwakera nigo 24/7 na bogo twakera otetebi na ngayore nande na butogocha we air your story nindega mna Doris kukwanto engenere Doris no musubati onyolete ajali onyombone kwa ikerere story iga anyolete mubasekano yepara negari kolende abantu bakaku barabange around 20 bakakwa lakini era akaboyo mobo bali bebati bali moyo mbakabono kolende kolelio oyaitira yaramange ochandikire bono iga nigo tukwana igoro ye story yae amuno bwae na kyagendete Doris. Litana de pole sana. Asante. Nyasaye naroro. Nyasaye ngo konyale weta yon speak. Ngo kwa nigoro ya nanobwate omwana. Karukindo mono yo omwana kyobwate. Wala mbata no mumara. Sister ninga 15 years old. Ako form 2. Ale form 2. Igongo somale. Ndo somare. No ametega iga somo choyo. No ameta lakini bona amete school. Amete school. Boarding. Karukende na kimokonyora school fees yo mwana kwenda school. Karukende nere challenge.
nere challenge lakini mono umpasta narongonya takamongirera ngakanere nusu nanje nakane nusu Enusu ibono byokonyora nere kombere sidake batikere nakwanire nabusani bane abusani bakunya gocha ona naye gwachire namo nagotega kyomwana nosere gunongonya nabo ngonya baga bono nabo ngonyora abasani bo banyagongonya. All right. Kero kende so nimete nabo ndiarenge sone salinkobori but mo gakoyo ose isomwana arataka gocha ngana take umwana oyo no mwanchere nje tingwanga chuo mwana uyu amanya nere bweka bunare kuigole skuruga alikuwa nasumbua anataka kwenda kwao so finally alienda akatoroka shule akaenda kuligisobo vile alifika mahali akanipigia simu niliambia bratake ni ule bibi yake alikufa yeye anaongea na mimi na ananijulia hali so mimi nilimwambia mwambie njia ya kwenda kwa alimdirect akafika kwao vile alifika kwao alirudi alinipigia simu akaniambia nimsamee arudi shule asome yeye sasa maisha ya huku hapana asoma anunue sambake sijui aliona nini huku. All right. Kugende ni kontete nkweli baga gaiga ora titulire kamera yiga okwane no mo ligereri okoligeriti omotemna bokonyi kyora take asibro bunebiga. Mimi nilikuwa nataka kuambia viewers wa Inga TV, sister and brothers, mama and daddies, tafadhali munisaidie. Mwayako na uweza nisaidie. Chusi kupenda kwangu hata mwaniona hapo. Nile sida inanisidi kabisa ni mguu tu. Inasumbua mguu moja ya right ndio inanisumbua. Nilioperatiwa, daktari alinioperate, alichimba mguu wangu kama sewage. Na sielewa kama sewage ikichimbwa inawekwa chuma. Sielewa yeye aliweka chuma na alisitoa. Akaacha hiyo mguu hivyo, mguu imeoza ndani, mguu inanuka nyama. Madaktari wa hapa hospitali hizi ndogo ndogo naenda wanasema hawawezi. Niende Kijabe nifanyiwe major operation na Kijabe ni expensive. Wanahitaji pesa. So mimi nilikuwa naomba wewe sasa tafadhali nisaidieni niende hospitali nipone na mimi nirudi tu nikipona na mimi naweza wasaidia wenye pia wako na shida. Na pia hiyo tu ndio maombi yangu. Munisaidie tafadhali. Mwenye ako na uwezo wa kunisaidia nisaidie na Mungu awabariki. All right. Doris gatuchukora igagwase Kijabe hospital chibesanire nga bago kuboria roro ndo chokorera operation yega. Kijabe na resort ya major operation. Because nimbwate ne chef batakete ne chef akanwe miaka vera head 12k alafu na nekwe na 350 pia. Igo litangani NHIF irakanu 12 months ahead. Was 24 months. 24 months. Imiaka ebere. Igo yakon for 24 months ahead. Alafu otwale chiribu 12,000? NHIF. Alafu umaye gutwara chiba shirenge chibone chiga 350,000. Ndio niende nifanyiwe hiyo major operation ndio watoe hiyo nyama simioza ndani na ile simiti daktari aliacha ndani. Igomba kabono isimiti neroro. Simiti noere gotia kabukuruku. Utoko kuruime. Wanchumuriali no mogano ntanyare gukora. Kolenda singinjo yebiro nganchire nkoroki gaigatimeti gose na kikembwate kisene kiege exekiga monchwa omorigeri nigo gekorire 2023 uno mwaka yiga omotinyino yo gatatu kitariki 23 x-ray digontegete timeti osenche nkurusi osen nabakonduseri ande kusuma nchumorigeri enchine ngotebinga konyo yomino karoche
erinde nere nayo chingaki chokote ng'ambuya mono nakagotabiri mbuya mono Nyasaye gwakana Nyasaye okorwa ochomori yari ntegete woni ngara ngorokia x-ray keiga kogoro kwana agotakire gotwara ibuchende buneye unoko kwa left ya kolebia oko kwa right na kwoko bono igali ugere bunere bono naritaya ndia rachindeyo ega bono rochega ene smith oh smith ngayere smith ye smith ngeya egasoma mpaka nande ime kabisa bono aga bunero riugeri butoire korwa mpaka aga riugeri igora erigundete igora na sa igorigundete engoleyega esiegete igoro egasiekera obochabu chinyama chieng'undo ma asonete lakini agasone engoleyekere wasi chinyama chigundete ma chigotiaka buna mbebe kwete chuni mewaiwekea panya rati inanuka vibaya kwa nyumba hii sehemu na hii mguu yangu hapa hiyo hivyo iko hivi. Sasa ni chuma aliweka hivi ene chuma bono ene chuma abegete anekera abegete chuma anekera nyerusire oiga bono nyerusiri iganekera nyebegete akanyebeka bobe abegete post torocha yatakire kwe the side kuchia yangalia kwa fair face hii hapa kama era kabeke kasoka isiko akabeka ese mitie yanare are moderete iga stoza nenda kabeka liuga echume yo mwana poni na kurokwe poni mare bono na ko mwana ngale kongisana roje buna nje amwefi are kolike ipchendie goswana na kogoro kwana kambeke chuma kio mwana akabeke kio mwana bono alright anasema amehitimu daktari onchomorieri timetinga ingo chakiranga ingo kola timetigo se kamera nenya korokia timetina nenya ale korora timetigo se nenya koroga iga obo blackness mboroga iga bomoje tukoba a bit dark ake onchomori inesimiti ebekirau omonto munyagitari okwoma omonto nesimiti Nyasaye tatongete monto na simiti otente na nebe ku simiti tini munyagitari kurende nchino moralia. I'm not inciting but I'm just asking. Justice must be done at the same time. Mwachumurieli nagaiga tumetigo sononya ale korora echumebe kire nigebekira opposite like kobeku ochaseke bono gaiga ikabeku ikarieri uchisiko tumetigo se my cameraman nanya ale koligere liga nanya ko zoom ga on this side kinte ke na wanta nanya koligere linke manya buya kurende onye kurumya gitari kwarorire wanchuma ligere aya namasakara enya gitari ene olsoms orachire oyaitire chinya gitari chinyingo wanchuma ligere Ete chinge sana gaiga itire tinta getin kwane mange monchumo ligeri baka hemo hospital ra itire orro bono gaiga monchumo ligeri ne wikira nate banga konyo yomino karo chinere nago tengam yamono singchukwa mokonyire nkonyo boniga kimbati michando konyo boniga nande nimbe buya onchumo ligeri mbaga Kenyatta National Hospital Kiroro 2017 sorry St Mary's nero ikiroro in short doris yo chire chinyagitari chinyinge lakini tanyora bakonya sengincho tanyo chibesa
Aliamini madaktari wakamtapeli shilingi karibu 500,000 na ndo mwanchumo lieli nini mwamokonyete kero kenda akorere tumogano gaiga woni mwanchumo lieli nigako gusabanga any well wisher oratake kumukonya amokonye wetera mwanchumo lieli nigo ntagete asebire biga mweri baga akwane namba ya Yesu imi elinde muwasirane nere mukwanere yemase yemo asenchirire ngia Doris nganchira sebire biga nkwiri bageriga origeri kamera iga elinde otebe namba yao Yesu imi tikande namba Yesu imi yogotaka ng'akera ngonya masaba ngonya advice namba ya nere 07 13 39 20 16 irora nande 07 13 39 20 16 Doris Marango Manchumurigereri na nagutia gotebiri tanganinga ena monere nsagweiga utokwa na Doris nabokomuha masabo manchumo omurigeri naboko kwana nero mwe some encouragement kora nyore sabuni nabokumutumira kindi gyonse nabokonyara kolena ndo manchumo rigereria kora tokwana into one on one une TV enamba nere gorogaiga tuwakire kora taketo change familia in another way oratake nabogo to contact ototebi na yaya nyamora inka TV kore neke ochase familiari we are ready to do that asengencho this is what we were called to do korwase kinyore keiga korwase nseme yeiga eya pili yana gochase government neringa tokonye abantu baitu bari twakeire chikura osibori batwakeire chikura nandengo koranga konye omino karoche samarieta kukunyamora tumerane ankyo kande.